Masua Mayulla Majella amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillakuna pallakuna kaynata chayakaramuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallaykuna panichallaykuna imaynalla haykanallataq akullachkankichik kusisqachu llakisqachu waqasqachu riki kay programallanchik ña chaykamullanña wasillaykiman llaqtallaykiman willakuykunata qhiperikuykuspa riki raykullachkanchik compartir nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna entre nuestras diferentes plataformas digitales ari kay FM siempre kay internet fallaptin qillqachan wawqillaykuna pallaykuna internetmi fallachkan riki mana sumaqtachu riki transmitichkan a veces chaynayaq pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynaqa chaynaqa willakuymanña riyaykullasunchik. Rimarisunchik wawqillaykuna pallaykuna waka Arequipa lawmanta Valle el Tambo. Valle el Tambo kachkan wakpi riki, chaypi kachkan wawqillaykuna pallaykuna umanpi urqupi, alto urqupi kachkan kay proyecto minero Tía María ña riki kay Shorten Perú Copper Corporation nisqan riki kay empresa canadiense, canadiensekunam pachata qullqisapallana kuchkanku, pero empresas canadienses son raíces Reino Unido chay llaqtayuqkunam kanku riki mana riki musyachikunankupaqmi riki claro hina Canadapi yachanku pero sus raíces son Reino Unido, Gran Bretaña chaypi kaqkunapim riki wawqillaykuna paykuna Canadaqa riki nan Reino Unido pachananmi riki colonia nisqanmi riki. Entonces paykunam riki kay Tía María nisqanpi mana munaqta mana munaqta riki gobierno yaykurachin fuerza fuerzawan chay empresa minerata incluso puntakunata karqa protestakuna killantin killantin wawqillaykuna pallaykuna pero chayna kachkaptinpas chaqay chay empresa yaykukuykuspama kunan riki chay minata nachkan riki hurquchkan riki wawqillaykuna chay minamanta hinaspanmiki qayna wata qallaykurqa chay hurquyta hinaspanmiki yakukunata lliw qachacharamun porque alto urqu ñan lawkunapi riki chay yaku Tambo Mayo riki ninku chay hamuq yakutami qachacharamun imaynam kay río Rima o kay Vinchos Mayo chayna riki ñuqanchikqa kachkanchik Cordillera de los Andes nisqanpim kay Valle del Tamboqa riki costa niqman costa kay Andes law waqtanmi riki. Entonces chaypi wawqillaykuna pallaykuna hatu hatun riki kaynakunatapas wichqaykurunku allpakunatapas wichqaykurunku ñankunata alto lawkunapi kachkan huk llaqtakuna michikunanku kachkan urqu lawkuna chaypi qurachakunapas kan chayman uywachanku qhariyanankutapas lliwñas harkarachinku riki manaña pase kanñachu wawqillaykuna controlasqallañas purinku riki chayninta dueñakuykunkuña. Entonces chaypi kunan kaqaya ruraykullanku paro de 72 horas nisqanta wawqillaykuna pallaykuna kay empresa minerapa contranpi. Paykuna mañachkanku riki chay proyecto minero ya tukupachun ripuchun chay Shorter Cooper Perú Corporation nisqan chay ripuchun mana munanikuchu kay tambopi kananta kay yakuyku qachachamunanta mana munanikuchu porque yachanku wawqillaykuna yachanku anki karqa riki alternativas chay qacha yakunchiktam tubollawan hasta lamar quchakama apasunchik nispakuna nirqaku pero mana chayta rurankuchu riki tukuytam chay qallarinankupaqqa presentarqaku plankunata yakutam riki kay lawmanta apamusunchik qamkunapaq chuyachalla yaku kanqa en fin yanqa engañolla karun riki mana ni mayqintapas rurankuchu riki ni llaqtapas munantaqchu wawqillaykuna pallaykuna kay empresa chay Valle del Tambo nisqanpi kay cobreta mana cobrellachu kaypiqa kachkan oro. Plata chaykunapas kachkansi, pero en realidad riki cobrellatam hurquchkaniku nichkanku riki. Entonces chay pasakuchkan. Entonces, kaqay ñuqanchik lawpipas igual wawqillakuna pallaykuna qayninpi rimarqanchikña kay Magma Silver Corporation chayriki yaykuykullanqa kay otra empresa canadiense kay Ñiñubamba lawman y chay Ñiñubamba chay altun waqtakunata riki chayna allaparunqaku, aspiparunqaku, tuquparunqaku hinaspa chaymantañataq qachachamunqaku kay nata riki kay Vinchos mayuta riki wawqillaykuna panchallaykuna y afectanqa prácticamente hinaptin chay qachayaku filtrakamuptin kay lliw Vinchos mayu patanpi chay trucha uywaqkuna riki chinkanqa mana chiki kunanllachu watallamanchu huk huk hukchallamantachu sino allimanta riki chay contaminación kanqa y cuentata qukuruptikiqa manaña riki chay mayu servikunqañachu ni imapaqpas wawqillaykuna panchallaykuna ni trucha uywanapaqpas rikaw porque yachanchik chay por experiencia wawqillaykuna pallaykuna huk lawkunapi chaynakuna pasakusqanta rikaw mana kaypiqa manam chaynachu kanqa nisqachkan claro mineriapa favorninpi kaqkuna rikaw minerías desarrollo minerías tal a ver niwaychik wawqillaykuna pallaykuna kay uray lawpi hina kay Ayacuchopi wak uray lawpi sur lawpi kachkan achka empresas mineras chay quri hurquqkuna chay oro nisqanya mistipi rika quri qullqi hurquqkuna kachkan aytapi famoso Catalina Huanca incluso chay ranking mundial nisqankunapi primer productor o segundo productor de oro plata chay rankingkunapiraq lluqsinku wawqillaykuna a veces primeropi segundopi terceropi a veces cuartopi hina pero mana cuartomanta bajanchu siempre kachkan puntapi rikaw en desarrollo kaptinqa sur lawchu desarrollasqa kachkan wakpichu kachkan modernos hospitales wakpichu kachkan yaqa Dubai hina wasikunapas llapa runachun wakpi todo desarrollado todo profesionales todo ima niswantaq ya super desarrolladochu kachkan kay sur icha chay una unay wata desde kay empresa Catalina Huanca yaykusqanmantachu kunankama hina wakchalla pobrella llaqta runa kachkanku. Ya ves wawqichallaykuna panchallaykuna chayllapiraq cuentata qukunanchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay desarrollo desarrollo niqkunaqa yanqa ya manaya cuentata qukunkuchu hinaspa yariki kay empresa minerakunapa favorninpi riki rimallanku wawqichallaykuna panchallaykuna. Facil chayqa fácil conclusión hurquna riki huk law llaqtakunapiqa manay chaynachu nisunchik ya wak Arabia Saudí chayñataq riki chay Dubai chaykunapiqa manay chayna chay estado puni gobierno puni hurqunku hinaspa ya chay claro pues gobiernollaman qullqi yayku hinaptin hasta paganraq riki llaqtaman incluso gratis wakpiqa mana pagankuchu ima serviciotapas luz, agua, tela, nada, todo es gratis wawqillaykuna y a pesar de que son millonarios qullqisapa kakunku chaynapiqa chay llaqtakunapiqa porque kachkan riki kay Arabia muyuriqpi llaqtachakuna chaykuna maqta desarrollasqa kakunku imallawan kay petroleollawan pero estado puni manejan hinaptinmi estadopa taqillanman yaykumun riki chay llapa qullqi hinaptinmi qullqisapa riki chay petroleollawan mientras kay Perupiñataqmi que estadomanqa mana yaykunchu wawqillaykuna pallaykuna yaykuspapas yaykun chay nada impuesto chay nadachalla mana llapanchu riki mientras wak Dubai chaykunapiqa riki wawqillaykuna Qatar ninku chaykunapiqa riki llapachallanmi yaykun más bien riki chay empresakunaman pagan ya empresakuna apakuychik ya kaqay kachkan petróleo ya tantum tantum cuestan nispa riki rantikuchkanku wawqilla hinaptin llapachallan qullqi yaykun mana impuestollachu yaykun mana por llapachallan qullqi yaykun claro chay gastukuna gastunkunata riki sumaykunku yupaykunku chaykunata riki ya menosyaykachinku chay chaynakuna wawqillakuna pallaykuna pero kay ñuqanchik lawpillataqmi todo privado pillam taqikun pillam wayqanta huntachikun todas las empresas privados chay empresa privadopa wayqallanmanmi yaykun wawqillaykuna pallaykuna manam napa llaqtan kay llaqtapa taqinmanqa yaykunchu nadacham yaykun chay canon sobre canon chay regalías chay wakiq impuestochakuna riki wawqillaykuna pallallaykuna chay canon minero nisqan chaykuna yaykun nadachamiki acaso llapachanchu manamiki wawqillaykuna pallaykuna sichum kikin gobierno pone sichum kikin gobierno pone hurqunman kikin gobierno empresa de parte del gobierno kichaykusqa natin niswan riki gobiernomanmi yaykunqa hinata yachay qullqita mañakusunchik riki achkata gente quwananchikpaq kay Vinchos law y tukuy kay mayu patam kaqkuna y huk law llaqtakunapas kay muyuriq kaqkuna kanqa riki desarrollasqa nispa ninanchikpaq riki wawqillaykuna panikuna desarrollo social tanto comunal tanto infraestructura tukuypi kanqa porque gobiernoman chay qullqi yaykunqa llapachan hinaptinqa riki qullqi kakunqa claro descuentana kanqa riki pagonkunata descuentana kanqa riki gastonkunata siempre ima negociopipas riki gastoyuqkunami kaw chaykuna descuentaykunqa mientras kunanñataq riki ima llapachanta apakun chay llapa empresas wawqillaykuna pallakunaspa riki chay impuestochallanta puchuchallata riki aw nirunchik ya pachak camionadata apakun pachak camionadamanta ya pachakmantam kaynachallata apaniku yaqajaya nispa limosnata hinalla chay canon nisqankunata chay sobre canon chay regalías nisqankunata dejanku wawqillaykuna pallaykuna ya chaynam kachkan riki así que nirqanchik riki aw kaymanta siempre rimarichkasunchik dónde está el famoso Frente Defensa del Pueblo de Vinchos wawqillaykuna pallaykuna hacemos un llamado para la reorganización de Frente Defensa de Vinchos kay kayna sasachakuykunapi defendinakunanchikpaqmi kay organizacionkuna rikurinan paqarinan riki wawqillaykuna pallaykuna ari kaytaqa karqa riki reorganización yaykurqaku pero a veces chay malos elementos chaynamanta nisunchik de frenteta malos elementos wawqillaykuna pallaykuna yaykurunku chayman riki qarillaña hinaspanku riki mana en realidad riki cumplinchu objetivonkunata riki como Frente Defensa del Pueblo de Vincho riki wawqillaykuna pallaykuna y más aún kaynawan riki rantirachikun riki kay gobierno localwan rantirachikun hinaspan riki wawqillaykuna panchallaykuna astawan kunanqa chinkarunña riki chay famoso Frente Defensa del Pueblo de Vinchos manaña kanñachu wawqillaykuna pallaykuna ni uyarinchikpasñachu hinaptinmi nichkanchik riki qayachkanchik desde kay programamanta pacha kachun de una vez chay famoso reorganización nisqan riki convocamos, hacemos un llamado a todos los líderes kay programaman riki qayakamuychik escribuychik qillqamuychik hinaptin chay Frente Defensata riki organizacionchik imapaq kayna sasachakuykunapi defendinakunanchikpaqmi wawqillaykuna pallaykuna manam alcalde vacancia vacancia nispa maskanapaqchu y manam chay cuentowan riki alcaldekunamanta riki chay qullqita cobrakunapaqchu riki wawqillaykuna pallaykuna porque chaymi pasaron riki kay actual presidencia de o junta directiva de Frente Defensa nisqanwan riki wawqillaykuna pallaykuna nachu chay planillonkunata rantiramun vacanciata rurasunchik alcaldeta nispa ni imallatapas rurankuchu chay rantiyllapi tukurun. Imataq pasaron porque chay dirigentekuna riki rantirachikunku wawqillaykuna pallaykuna alcalde actual alcalde Faustino Flores Meneses pagaykun riki qullqita hinaptin chaynapi upallakurunku riki wawqillaykuna pallaykuna chay junta directiva de Frente Defensa del Pueblo de Vinchos. Entonces kaypi nichkanchik, a ver, los directos responsables, responsabilizamos de todo eso, lo que está pasando de la desorganización al actual alcalde del distrito de Vinchos, wawqillaykuna panchallaykuna upallakuyña amaña imatapas niñachu kaqay pagasayki nispan riki chay Frente Defensanchiktapas wawqillaykuna pallaykuna kay actual alcalde riki chinkarachin wawqillaykuna panchallaykuna porque manam uyarinchikñachu desde qayna watamanta pacha. Qayna watamanta pacha mana ima rurasqankupas kanñachu y nichkanchiktaq riki ñam tukunña wawqillaykuna pallaykuna periodo chay Frente Defensapa ñam tukunña iskay watallapaqmi nombrasqa karqaku así que ya tukunñam. Entonces ña kachkanña riki derecho wawqillaykuna pallaykuna reorganización mayaykuna o simplemente elección de la nueva junta directiva hinalla organización existiptinqa riki hinalla chay miembronkunapas hinalla existiptinqa riki wawqillaykuna panchallaykuna ma rimari riki kay programallanchikpi. Estamos saliendo a través de las ondas amigas de Radio Agricultura 89.7 FM y 100.5 FM. Kay Huamanga llaqtapa riki kay 100.5 FM nisqantakama riki uyarinayku wawqichallaykuna panchallaykuna y kay Huamanga muyuriqkunapi riki kay señalta riki maskaykullaychik celularnikichik kaspapas radiochaykichik kaspapas carroykichikpi kaspapas imapi maypi kaspa trabajoykichikpi kaspapas negocioykichikpi kaspapas wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está 100.5 FM kay programa regional rimarininchik lluqsiykamuchkan wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces, imamantam kay rimayta qallachkarqanchik justamente kay Valle el Tambo nisqanpi miki kay con riki paro de 72 horas nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay proyecto minero Tía María nisqanpa contranpi riki paykuna riki nichkanku kay Shooter Cooper Corporation chay ripuchun kay Valle el Tambomanta mana munanikuchu kay yakuyku qachachamunanta nispa paykuna chay paroman riki yaykuykullasqaku wawqichallaykuna pallachallaykuna manas imapas purinchu kasqa riki bloqueos, incluso suspensión de clases escolares wawqillaykuna pallaykuna manas warmakunapas claseman risqakuchu kay Valle el Tambo nisqanpi riki kay Valle el Tambo nisqanpimi wawqillaykuna pallaykuna yachanaykichikpaq riki tarpunku chay pukay pukay qhilluy qhilluy chay machullay machu cebollakunata wakmantan chay hamun wawqillaykuna pallaykuna kay mercado Nerita rinki chaypi kachkan cebollakuna machullay machukuna chaymantam hamun chay Valle el Tambo nisqanmanta chay Valle el Tambo nisqanmanta incluso apanku hasta Ecuador chay sumaq sumaq machu machu cebollakunata wawqillaykuna panchillaykuna chay puka cebollakuna chaymanta chay machullay machu zapallukunam chaymanta hamun y wakpitaq tarpuchkanku chay arroz nisqantapas chaysi wak Arequipa lawpiqa riki marca regional wawqillaykuna arrozpas baratochalla cuestan barato la mitad de costo kay Ayacuchopi huk saco arroz rantinaykimantaqa wakpiqa la mitadchallas cuestan riki wawqillaykuna pallaykuna como son productores pues wawqichallaykuna panichallaykuna chayraykumiki mana chay tukuy ruruchikuyninku riki chay chakra ruruchikuyninku mana chinkarunanpaq riki kay empresa Shooter Perú Corporation nisqanta riki harquchkanku mana llamkanankuta munankuchu. Más willakuy wawqillaykuna pallaykuna más willakuy. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kunan tarde kunan tarde justo rurananchik kachkarqa riki y kamas lluqsiykunanchik kachkaptin para chayakaykamun hinatin harkaruwanchik ni ima rurakuyninchiktapas dejarullawanchikchu wawqichallaykuna panichallaykuna kay para nisyu nisyuta riki kay Huamanganchikta chayaykaramun incluso chikchipararaq riki. Vamos a poner algunas imágenes wawqillaykuna pallaykuna imaynas kay para wichirimusqa riki kay Huamanga llaqtata hinaspa riki tumpa sachakuymanraq incluso churayku riki llaqtanchikkunata riki. Ahí está, vamos a poner algunas imágenes, ahí está. Mayo waqay wawqillaykuna maypim kachkan kayqa riki 11 de junio kay Grifo Ayacucho waklawnin chaynin kachkan canal canal richkan riki waka Purakutiman ese canal wawqillaykuna pallaykuna ha colapsado, colapso de canal wawqillaykuna pallaykuna wak sector 11 de junio nisqanpi Asociación 16 de Abril, también toda esa parte igual wawqillaykuna pallaykuna diversas zonas wawqillaykuna ha colapsado aqay mayo wawqillaykuna pallaykuna mayo ripukuchkan callintakama colapsó nichkan riki llumpay chay para kasqanrayku. Kunan riki, a ver, vamos a poner más imágenes. Achkallataña fotokunata, videokunata riki churaykamullanku allinchikuna riki centro lawpi kaqmi mastaq miskin riki kay fotokuna, videokuna riki kay pata patanpiqa riki mana ancha suyuchakullanchu riki. También hay otras imágenes wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Imam pasakusqan kaypi waqa chikchi pararaqmi chayaramusqaqa riki hinaspanmiki afectaykullan wawqillaykuna pallaykuna Huamanga llaqtata yaqllataña canalmi kachkan riki kayta canaleta waka carretera ukuchanta riki richkan tuqu riki chay hatun hatun canal chaymi chayllantañam yaku purichakun yakullaman yaku yaykuchkan manaña mayu purinñachu kay callinta pero ichaqa chay chikchi para chay turuntupura chaymi ichaqa quedaron riki hinaspan incluso chaypi wakpi montón montonta riki naruso churakurullasqa hinaptinmi wakiqkunaqa riki pukllasqakuraq incluso muñequitos de nieve nisqan chaykunatapas rurasqakuraq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Tenemos más videitos de lo que ha pasado el día de hoy. Puquy param pasarunña wawqillaykuna yachanchikñam chaytaqa pero kaqay parakuna chaykaramuchkan riki kay tiempokunapi a vecesqa bueno polvokunata imachakunatapas tumpata amachaykullan pero wawqillaykuna pallaykuna este ahí está también más videitos. A veces sasachakuymantaqyá kayna nishu loco parakuna wawqillaykuna apan llaqtan pero está bien, Libertad, expresión de 6 de abril, extensas lluvias, extensas lluvias algunas calles de la ciudad nispa wawqillaykuna pallaykuna churaykamullanku. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu sasachakuy, astawanqa riki kay paraqa manas kay ñuqanchik lawllatachu chayasqa, sino yunka lawkunatapas, hinaspansi kaynata riki afectarullan wawqillaykuna pallaykuna kay para. Ahí está, vamos a ver algunos videos. Ajá. A ver, un ratito vamos a hacer eso. Ajá. Qhawarichkanchik wawqillaykuna panchillaykuna, a ver, ahí está. Kaypi nichkanchik wak Brian nisqankunatapas riki tawa uraq chisinkuymanta chayaykullan, claro, kay lawtapas igual, hinaspa riki lliw tiurun ñankunatapas tiurullan riki wawqichallaykuna panchillaykuna purikunata riki pistakunata chaykunata waqay lliw ya puquypi hinaraq, puquypi hinaraq qunqaychallata kay para chayaykamuspan afectaron wawqichallaykuna panichallaykuna. Entonces cuidawan siempre illananchik wawqillaykuna pallaykuna, puyu puyullam kachkarqa wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa kunanqa quni chayaykamun, rupa chayaykamun hina kachkarqa, pero mana chirimunchu, astawan qunichamuchkan tumpatayta. Carreteras colapsados, diversas rutas wawqillaykuna pallaykuna, maymi kay parasqan lawkunapi hinaspapas riki wawqillaykuna pallaykuna kay sasachakuyman riki transportistakunata churaykullan, apurao purikuqkunata, illaqkunata, kunanqa viernesraqta wawqillaykuna pallaykuna, chay amawtakunapas ripuchamullachkanku, ripuchallachkanku riki kasinkumanta tukuykuspanku y chaykunata riki atrasarullan riki wawqillaykuna panchallaykuna kay parakuna. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, astawanqa llakiy pasakurun, llakiy pasakurun wawqichallaykuna panchallaykuna. Kay gobierno regional wawqillaykuna pallaykuna yaqalla wichikuykusqa, kay gobierno sede central tayta Oscorimapa tiyanan oficinankuna chay alton ya tercer piso, así kimsa pisoyuqllami kay gobierno regional, ta primer piso, segundo piso, tercer piso, rikaw. Chay alto wawqillaykuna pallaykuna kaqay kachkan rika imágenes, ahí está, alto manta llapa chay nankuna wichikaykaramusqa wawqillaykuna pallaykuna, ya está, un poquito vamos a paralizar, aquí está tukuy pampapi qhaway, qhawaychu wawqillaykuna yaqa basura hinaña, alto riki nishuta chayaykamurqa hinatin riki nachusmi kachkan, claro, tiqachawanmi kachkan altonqa, chay chiki mana sumaq allichaykusqa kachkan, hinaptin chayta riki pasaron yaku, hinaspapas kay chikchipara riki takapachaykullanraq, hinatin kay lliw kaynata afectadollasqa wawqillaykuna. Vamos a ver algunas imágenes, ahí está, los pasadizos del tercer piso wawqillaykuna pallaykuna, kayna situación petarikullan. Vamos a hacer correr un poquito, ay manachus avanzanchu. Ahí está también otras partes, kayna sasachakuytam churarullasqa gobierno regionalpapas wawqillaykuna pachallaykuna. Así que tayta Oscorimapa wasin paqarin chiki allichanqaku riki, lunes posiblemente no haya atención, tercer piso por mantenimiento wawqillaykuna pallaykuna, urgente mantenimientoman yaykunan riki kay sede del local del gobierno regional. Imapaqma gobierno regional mana atendichkarankichu llapa instituciones educativas con educativas nisqankunata riki, chay escuelanchikkuna, yachay wasinchikkuna kachkarqa riki, sasachakuypi incluso wichirichkarqa, incluso wak Socoslawpi wichiykamurqa, justo clasepi kachkaptinku warmatapas umanpiraq hapirulasqa riki, y chaynakuna huk lawkunapis pasakuchkarqa riki, kay parakuna riki ancha afectaykusqanrayku kunanqa riki ancha kay chikchiparallawan kay sasachakuy pasakurun en sede del gobierno regional de Ayacucho, tercer piso yaqalla llapan wichikuykusqapas nichkanku, yaqallas wichikuykusqa hinaspa wichikuykuspaqa uku lawkunatapas afectanman karqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kaykunam kay willakuy riki wawqichallaykuna panichallaykuna, horanchikpas kachkan, horanchikpas kachkan 8:32 de la noche kunan kachkanchik riki, imapiñam viernes, viernes 25 de abril del 2025, mama 25, 25, chay punchaw kachkasqanchik. Mari mari riki wawqillaykuna pallaykuna kay programallanchikpi. Chayñataq riki kay parakunamanta rimaspaqa wawqillaykuna pallaykuna patrulleros riki wichikuykun mayuman wawqichallay panichallay mamallay mama camioneta placa rodaje KS 25604 nisqan wawqillaykuna pallaykuna incluso con logo del gobierno regional de Amazonas, Amazonas law perika yunka law perikaw chaypi wichikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna paysi kanman kasqa kay comisaría del distrito de Tingo nisqan law perikaw kaq chay chaqay riki mayuman pawakuykusqa kay kilómetro 310 carretera Lemeybamba Chachapoyas nisqan lawpi. Imaynanpi porque kay parakunaya kachkan kunan punchawchusmi lliw a nivel nacional kay parakuna wichirimun justo puyu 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 puyumi que juntarimuchkaq hinaspa riki atipaykamun hinaspa riki kay parakuna afectarullan incluso patrullerotapas apakusqa kay yunka alton lawpi wawqillaykuna ceja selvañamiki kay Amazonas lawqa riki chaypi kay sasachakuy pasakurullan chaysi wawqillaykuna pallaykuna maskachkanku riki chay equipo de rescate nisqan chay ukunpi policiakunata riki seguramente karuntinchu aparun lluqsimuspankuchu aparachikunku pawa imaspachu yakuman wichikuykunku imaya pasakunpas wawqillaykuna pallaykuna y kaymanta riki seguramente mas willakuy chayraq riki lluqsirimullachkanqa. Mas rimaririki wawqichallaykuna panichallaykuna igual kay ayta kayqa sasachakuyña wawqillaykuna pallaykuna kay extorsionadores extorsionadores mamallay mama kaypiqa riki manam churasqanchikchu kaytaqa riki ahí está patrullero hukninpi dejarusqanchik riki. Bien, entonces wawqichallaykuna panichallaykuna ahí está el patrullero chay riki chacha maypi nichkanchikmi kay Tingo María, no, distrito Tingo, no es Tingo María, es otro distrito, es Tingo chaypi kay pasakurul. Chaynataq wawqillaykuna pallaykuna kay extorsionadores kay Huamanganchikpi mirakuchkan riki hinaspa riki kay Covadonga nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna extorsionadorkuna chay explosivo nisqanta chay dinamita ninchik ñuqanchikqa riki pero dinamitachu imaya karqapas cohetesilluchu chay mama mama cohete ninkuchu chaychu kanman karqa imaya karqapas pero explosivo pues chaytas wawqillaykuna pallaykuna dejaykullasqaku wasipi kay Covadonga lawpi chay sector Covadonga nisqanku riki chisi más o menos 10 de la noche nisqanta chunka horasta wawqillaykuna pallaykuna chaysi chaypi vecinokuna kunan mancharisqa kachkanku kay dinamita chay pichqa pisuyuq wasi punkunpi dejaykusqankuwan chaysi riki chay tuqyaruspan incluso tuqyarurqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana riki tarirurakuchu sino tuqyarusqa chayña riki llapa chay Covadonga lawpi kaqkuna mancharikusqaku riki hinaspansi riki chay pichqa pisuyuq wasitapas pirqanta tuqurusqaraq riki afectaron wawqillaykuna pallaykuna afectaron riki y chaysi riki chaypi vecinokuna wakiqkunaqa incluso yanqaña kallpakachayta qallaykusqaku pues mancharikuspanku riki chay chaypiñapas guerrañapas qallakuyku ni imarqakupas riki kay kaykunataqa uyarichkarqanchik mana kay Ayacuchopiqa sino norte lawkunallapim riki wawqillaykuna pallaykuna pero kunanqa kaqay kay Ayacucho nisqanpipas chay extorsionadores chay dinamitakunataña tuqyachichkanku riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaymi llaqta runa nichkan wawqillaykuna pallaykuna llaqta runa nichkan manachum policía manachum autoridadkuna llamkanqa hinaptinqa ñuqaykum ruwaykusaqku riki justicia popular nisqantaña nispa wawqillaykuna pallaykuna caprichakuchkanku llaqta runa allin allin wawqillaykuna pallaykuna hay que organizarse, hay que hacer justicia popular imata haykata rikuspapas wawqillaykuna pallaykuna riki kaqay riki justamente justicia popular nisqanta ruwarunku wawqillaykuna pallaykuna kay micro comercializador de droga nisqanta wawqichallay panichallay kay sector hina chay sector Covadonga nisqanpi paykuna riki amirunkuña chay huk wasipi riki chay droga nisqanta rantikunku riki mayqin drogataya chay rantikunkupas porque achka clase de drogakunaqa kakun riki wawqillaykuna pallaykuna. pero ichaqa kay pasakullan riki kay sector Covadonga nisqanpi, tinsi ña riqsisqaña chayqa riki wawqillaykuna paykuna chay amigos de lo ajeno nisqan chay drogadokuna chaykuna rinku siempre rantinku, hinaptinsi chay vecinokunapas ña riqsinkuña, incluso chay marihuana o otros estupefacientes chaykunatas chay pi rantikunku riki wawqichallay panichallay, hinaptinsi ña vecinokuna aminkuña porque chayman riqkuna chay mana allin runakuna chay drogao runakuna rispanku riki warma purikuqkunata runa purikuqkunatapas manchachinku. Imaynam manchachinku? Porque asaltanku ya suwakunku ya wawqillaykuna manataq ya hawkallachu rantiq rinku riki chayna manchachistin asaltastin suwastin chaynakuna riki chayman rantiq rinku. Hinaptinsi wawqillaykuna pallaykuna chay llaqta runa riki ña amirunkuña hinaspanku wawqillaykuna pallaykuna nichkanku manachu manachu kay susigaykun hinaptinqa vamos a hacer justicia popular nichkanku paykunapas wawqillaykuna pallaykuna justicia popular. Pitaq chaypi yachan chay wasipi, chay wasipis yachan la señora Pachila, Pachila chayna sutiyuq riki chay wasipi chay rantikun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi incluso extranjerokunapas hamunkuraq chayman rantiq chay droga rantiq. Chaysi chay chay manzanakunatapas chaypi rantikun, chay pipa nisqankunata chay manzanakuna ukunkunami hinaspanku upianku nispa riki rikuqninkuna ninku wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kay chay bomba tuqyarusqanwanqa mas kay sasachakuykuna riki kay droga rantikuqkunawan kasqanta kaspaqa chay llaqta runa riki piñakuyninwan hatarispa riki incluso justicia popular, justicia popular nisqankunatapas rura imanqakupas riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari, mas rimari kay programallanchikpi. Wawqichallay panichallay kay Hospital Rebagliati wak Lima lawpi kay Hospital Rebagliati nisqanpa riki wichiykun huk runa masillanchik musullaraq wawqillaykuna pallaykuna alto pisomanta wichikaykamusqa hinaspan riki wañurullan, claro wawqillaykuna pallaykuna alto pisomanta piso 14 ninraq wawqillaykuna pallaykuna según testigokunapa qhawasqanman hina chay alto pisomaraq riki chay hospitalqa riki piso pisollañam hasta ascensorwan qispinaraqmi wawqillaykuna pallaykuna manam chay ukuman yaykunchikrachu pero ichaqa chay cercankunata purispam qhawarinchik chay hospitaltaqa machullay machu kasqanta riki edificiokuna kasqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki nin según kay EsSaludpa willakamusqanman hina riki sachakuy pasakurun kay hospital Edgardo Rebagliati Martins nisqanpi kay distrito de Jesús María, kay distrito Jesús María pichayaq pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Uno de los centros de salud más concurridos del país nin riki claro Rebagliati siempre que Limapiqa riki más riqsisqa riki wawqillaykuna pallaykuna riki. Entonces chaypi chay sachakuy pasakurun tinsi riki chaypi llamk'aqkuna chaynataq hampichikuq riqkuna lliw mancharisqa tarikullanku. Chay ninku riki seguramente karumanta chay cercanmanta chay cuadrakunamanta riki rikurqaku hinaspa ninku riki huk runam yana pachayuq wawqillaykuna pallaykuna altomanta pawakaykamun nispa riki chaypim tiyachkarqa ninku primero altopis tiyachkanman karqa riki yana pachayuq chay edificio principal nisqanpi. Chaymantaqa zapatontapas chustikurusqañas nin riki chayna qhawachkan qhawachkanku pensarqaku riki quizás pipas chaypi tiyakuchkan o wakiq sospecharqakupas bueno cada uno riki cada uno pensamientonkuman hina. Chayna kachkaptin wawqillaykuna pallaykuna chay altomanta pawakaykaramusqa. Hinaptin chay sachakuy riki pasakurullan wañuy pasakurullan wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaysi riki ña qhawarinku hinaspanku incluso redes sociales nisqankunapi ña taqwichakunkuña y hinaspa nichkanku riki kayqa riqsisqachusmi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna hasta hospitalpipas kayna sachakuykuna pasakun wawqichallay panichallay ari kayqa qayna punchaw ari qayna punchaw kay sachakuy pasakurqa kay hospital Rebagliati nisqanpi riki wawqichallay panichallay. Pero pitaq kanman karqa wawqillaykuna pallaykuna chay pawaykamuq ñariki taqwichakuyta tukurunkuña hinaspa ninku kasqa médico residente, médico wawqillaykuna pallaykuna de neurología chay hampiqraq kasqapas neurología riki allin especialidad riki wawqillaykuna pallaykuna kay tullu uma llapa nerviokuna qhawaq riki entonces chay doctor especialista wawqillaykuna pallaykuna kay 14 piso altomanta kay hospital Edgardo Rebagliati nisqanpi pawakaykaramusqa ima llakinraq ima sasachakuyninraq chaya kay wañuyta maskaykullarqa kay panchallanchik wawqillaykuna pallaykuna esto es médico residente en neurología nispam niwachkanchik riki kay willakuyman hina incluso nichkan riki warmis kasqapas novionwanchu qusanwanchu parejanwanchu ayllunwanchu imawanchik pele imaspa riki a veces chayllamiki kay sunqu nanayllam riki chay sasachakuyman masta aysan runakunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq nichkan riki total abandono nisqan tarikun kay a ver lamentable decisión total abandono nisqanpis kachkan riki kay médicos prácticamente nichkanku falta salud mental también para los médicos. Si doctorkuna kayna uma muyu kanqaku llaqta runaqa astawanña riki wawqillaykuna pallaykuna mas uma muyuña kakuchkanchik riki porque chaynata kaypi nichkanku falta de atención parte psicológica los doctores ari doctorkunapas a veces llumpay chay estrés tanto nanayta tanto unquyta sapa punchaw qhawachkanku wakiq kulluyarunkuña kanpa riki chay unquykuna wakiqñataq riki sientinku riki hinaspaqa riki sientispaqa yaqa chay unquqkunawan kuskaña riki unquq tukurunkipas riki ari chaynakunam pasakun riki kay parte social nisqanpiqa wawqillaykuna pallaykuna principalmente kay salud nisqanpi riki nadie cuida a los cuidadores nispa nichkanku ari doctorkuna unquqkunata qhawarichkanku pero chay doctorkunataqa pitaq qhawarin nin riki kay rimariman hina nadie cuida a los cuidadores. Chachallaw wawqillaykuna pallaykuna kaynakunam pasakuchkan hasta doctorkunapas manam escapasqachu kayna sasachakuykunamanta. Así que Hospital Rebagliati, diferentes hospitales qhawarinaykichik kaykunata kanan riki ima nisuntaq chay antiestrés ima ruraypas riki ejercicio kaspa tai chi kaspa o talleres kaspa ima kaspapas chaynapi riki ama kaynakuna masta pasakunanpaq riki porque nichkanku achka medicokunam asistentekuna paykunam kachkanku sasachakuypi incluso maltratados dice por sus subordinados nichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna mallay mama entonces doctorkunaqa llapankupas pawakaykaramunqaku chayna pisukunamanta hinaptinqa piñataq atendewasunqa doctorkuna atenden unquqkunata y doctorkuna atendeqa mana kanchu pipas nichkanku wawqillaykuna pallaykuna entonces seguramente más rimay kanqa analizanqaku riki imaynanpim kay panchallanchik pawakaykamurqa es por estrés, por trabajo o son problemas del corazón, o sea chay parejawan riki parejawan chaychu kanman karqa imaynaya wawqillaykuna pallaykuna chaytachiki chayraq chay investigachkanku taqwichakuchkanku porque kaykunaqa riki simplemente kay qhawasqankuman hina rimariykunallam. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Chayñataq riki wawqichallaykuna paychallaykuna kay a ver qhali warma mamallay mama wasi mikuna chaymi mana tukuchkanchu wawqichallaykuna panchallaykuna willakuy kay willakuy riki kay Ayacucho llaqtamanta kay Carmen Alto lawmanta chayarimun a ver kay ñawinchaykusunchik ya en relación al hallazgo del producto presuntamente no conforme en la institución educativa número 38984 13 ubicado en el distrito Carmen Alto, provincia Huamanga, región Ayacucho, el Programa Nacional de Alimentación Escolar informa lo siguiente, nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Al tomar conocimiento el programa a través de la Unidad Territorial Ayacucho dispuso de manera inmediata el desplazamiento de equipo técnico a la institución educativa 38984-13 para la evaluación respectiva. el supervisor de planta y almacenes en presencia del subprefecto, subprefecta distrital y integrantes del Comité de Alimentación Escolar y APAFA realizaron pruebas de olor, color, sabor y textura en lote 02 del producto Charqui de la marca Charqui Paqui, evidenciando que en 3 unidades olor no característico y en otra unidad exceso de fibras nerviosas. En ese sentido se adoptó medidas preventivas de no liberación, no distribución y no consumo del lote involucrado hasta el pronunciamiento de la autoridad sanitaria en salvaguarda de la salud de los escolares. El Programa Nacional de Alimentación Escolar reafirma compromiso con la salud y seguridad alimentaria de todos sus usuarios y recuerda a la comunidad educativa y la población en general que cuenten con la línea gratuita 0800 20 600 para cualquier consulta, queja o reclamo que permita fortalecer el servicio. Ayacucho, 25 de abril del 2025, Unidad de Comunicaciones, Imagen. Kunan punchaw kay willakuy chaykamun wawqillaykuna pallaykuna hina kay qhari warma mas riqsisqa como wasi mikuna rikaw kunan wasi mikuna qhari warmi na chayllamik sutillantami tikrarunku rikaw. Entonces chay ukumanta kay willakuy chayarimun wawqillaykuna pallaykuna. Qichwapi rimaspanchik imataq pasakurun menos kayta. Pasasqaku riki kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna kay institución educativa 38984 nisqanman hinaspas chaypi riki mana sapallankuchu sino incluso su prefecta chaypi karqa, autoridad educativa chaypi karqa, APAFApi kaqkunapas chaypi karqa hinaspas chay aypusqanku mikuyta qhawarisqaku riki wawqillaykuna pallaykuna y chay justo charki chiki karqa riki chay chiki chay charki paki nispapas riki sutincharqaku chay markanta riki marka charki paki lote número 2 hinaptinsi chaypi chay asnaynin manaña charki asnayñachu kasqa clase asnaqña riki chayñataq riki hukninñataq nallan ankullanña mana aychayuq riki puro ankulla riki wawqillaykuna pallaykuna hinaspas chayta riki niykurunku manam kaytaqa kacharinanchikñachu paqwaytañam wichqarunanchik manataqmi aypunachu manataqmi mikunachu hasta investigación tukunankama autoridades sanitarias, o sea, kay hospitalmanta o mejor dicho Diresamanta, chaymanta riki wawqillaykuna pañaykuna análisis nisqanta ruwaykunanku imataq fallachkan riki ciertochu chay mikuy mana mikunapaq hina ichachum simplemente kay tiempo pasasqanman hina a veces quizás chay olor característico nisqantaqa perderullanmanpas por incorporación de algunos químicos rikaw. Bueno, chay llumpay anku ankuqa riki, bueno, seguramente ankullantaña riki ruwaykamurqaku charkita riki, me parece que es un charqui, porque nichkan riki marca charqui paki nispa riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Allinmi autoridadkuna riki manaraq imapas sasachakuy kachkaptin riki pawarinku hinaspanku riki qawarinku kay asuntokunata, incluso kay programa wasi mikunaqa manachusmi existinñachu, pero kay Huamangapiqa hinallaraq llamkachkasqaku. Mas rimaririku wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi. Wawqillaykuna pallaykuna, Fiscalía de la Nación chaypi riki archivaykunku investigacionta kay Dina Boluarte, Patricia Benavides riki parlakunmanku kasqa chay intercambio de favores nisqankunata ruwanmanku kasqa y chay investigación si mana masta puririnñachu hinaptinsi riki chayta ña archivaykullankuña ña guardaykullankuña riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynata willarimuwanchik paykuna riki favorecinakuchkanku mana riki kay mama Boluarte investigananpaq. entreganata munanchu, incluso kay mama Boluarte mañakuchkarqa kay Tribunal Constitucionalta llapa investigacionkuna ama kachunchu, ñuqa presidenta kani, presidenta kasqayrayku ama pipas maypas investigawachunchu, cargoyta tukuptiyña investigawachunku, ni ama chay ni investigación preliminar ni imapas haykapas kachunchu, ni de parte de fiscalía ni parte de poder judicial nispa riki chaytapas mañakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chaysi riki kay Tribunal Constitucional decidiykunqa. Hinaptinqa riki kay Castillollapaq kasqa riki chay investigacionkuna riki mientras kay Boluartepaqqa mana riki hasta Castilloqa manam chaykuna pasakuchkarqachu riki punta presidentekunawanqa, pero kay Castillota hurqunankuraykumiki tukuyta artirqaku, hinaspanku riki hasta Tribunal Constitucionalpas nirqa riki allinmi investigawaqchinmi Castillotapas presidente kayninpi manam pipas maypas chayta harkakunmanchu nispa permitirqa, pero kunan kay Boluarteta llumpayta riki investigachkanku achka asuntokunamanta, hinaptin payñataq riki mañakuchkan tribunalta chay ñanta wichqaykapullaway tayta tribunalkuna amaña paqwaycha ima hayka rurasqaymantapas investigawanankupaq ni ima haykatapas contraypi rimanankupaq ni imallatapas manaña riki paypa contranpi rimanata munanñachu wawqillaykuna pallaykuna anki yachachkaspapas. Mas rimaririku wawqichallaykuna panichallaykuna kay programallanchikpi mas rimari. Chaymanta riki jefe de INPE wawqillaykuna pallaykuna kay Lima lawpi jefe de INPE renunciaykullan imaynanpi preso riki kay Instituto kay carcelmanta nisunchik ya Instituto Penitenciario INPE chawkumanta kay San Juan de Lurigancho nisqanmanta ayqikunman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna porque chaypitaq riki tupanakuyta rurasqaku riki hasta tardekama riki hasta 7:30, 7 de la noche chaykama riki autoisaykusqa y chay tuta riki chay escaparusqa huk carcelpi kaq wawqillaykuna pallaykuna porque según reglamentos wawqillaykuna hasta suqta horaskamalla máximo 5 de la tarde chay horataqa ñas qarquchkanaña pero imapas llumpay urgente kaptinqa hasta 6 de la tarde chaykamas kanman riki pero autorizaykusqas hasta las 7 de la noche ya kachun chay tupanakuy qhawarinakuy nispa y chaypi riki kay preso riki aprovechaykurqa tuta kasqanrayku hinaspa ayqirusqa wawqichallaykuna panchallaykuna riki kunan kay jefe de prensa de Gustavo Adrianzen ña anunciaykurunña ñam chay jefe de ENPE renunciarunña hukñam yaykunqa nispa riki wawqillaykuna pallaykuna pim chay ayqichakuq kasqa riki kay John Kennedy Javier Sebastián pay riki wawqillaykuna paykuna kay cárcel de Lurigancho nisqanmanta hayninpa lunes punchawta ayqichakullasqa riki pasachakullasqa wawqillaykuna paykuna ni cárcel ukumantaña. Chaynata pay ruran atin wakiqkunapa riki chayna ayqichakunmanku riki atin kunan chaypi riki investigachkanku chaypi carcelerota chay hora cuidaqkunata vigilaqkunata icha paykunachu chay huchayuq ayqirachinankupaq nispa riki wawqillaykuna paykuna nichkanku y tukuy chay investigacionpi kachkan pero ya jefe de INPE ña renunciarunña riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq wawqichallay panichallayqa Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupis riki kachkan ancha sasachakuy porque chay tupa nisqan o sea chay nachankuna chay papelchankuna rantinapaq tramitipaq tukuypaq chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna nisyu nisyuta wicharikurun chay riki sichu kunan universidadpi tukuykunki hinaspa hurqukunki riki chay bachillerato nisqanta hurqukunki riki chay tukusqaykita riki chay constancia de egresado, bachillerato y titulación chaykunapaqsi kunan ancha ancha qullqi cuestakullachkan riki wawqichallaykuna panchallaykuna chaynata niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kay Universidad Nacional San Cristóbal ukupi kaq warmakuna. Entonces kaypi qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna kaypi qhawarisunchik kaypi kachkan huk documento y chay documentota ñawinchaykuspaña riki mas comentarios nisqankunata ruwachkasunchik. A ver, masyata mirachaykachisunchik kaypi. A ver, a ver, a ver. Ya kaypi nichkan riki oficio número 01-2025 F Punch 25 de abril del 2000, miércoles 23 Imayna fechanqa diferente kasqa, 25 abril 23 miércoles chayna kasqa rikaw, fechan rikaw watamanta qallarispa. Kaypi nichkan doctor Emilio Germán Ramírez Roca, director de Escuela de Posgrado, nispa rikaw, kaypi nichkan asunto reconsideración en nuevos costos de trámites de pregrado y posgrado UNCHTUPA 2022. Hinaspa kay uranman nichkan por medio de la presente y otorgando un respetuoso saludo previo e iniciar ciclo académico siempre comprometidos con las preocupaciones del alumnado. Transmitimos con motivo de urgencia desde la Federación de Pregrado UNCH la complejidad que viene resultando las finanzas de los estudiantes, las nuevas tasas, algunos incrementado al 100, al 1000%, algunos incrementado a 1000%, y en general productos de Tupa UNCH 2022. Por lo cual solicitamos reconsideración de dichos montos, pues afecta de forma sustancial la calidad de vida de nuestros estudiantes. Sin otro particular, es propicio oportunidad de reiterarle nuestra gratitud y estima personal, augurando muchos éxitos ya en su cercana gestión. Atentamente, Federación Posgrado UNCH, presidente FP UNCH, acá firma el presidente, aquí dice vicepresidente, sutin sutin manan sutintaqa nimusunñachu, secretario, tesorero, fiscalización, vocal 1, vocal 2, llapachanku junta directiva wawqillaykuna pallaykuna firmaykullasqaku kay documentopi riki hinaspa mañakuchkanku. Primero saludaykuchkanku de manera respetuosa como compete riki y chaymantañataq nichkan riki ari kay tupa nisqanpim yapaykullasqankichik chayta reconsideraykuychik kunanqa riki warmakuna manam qullqisapachu kachkaniku chayraq tukusqaykurayku nispa riki wawqillaykuna paychallaykuna y kaypi justamente kachkan riki kaqaya tupa riki wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay qilluchapi nichkan cuánto por ciento aumentó, por ejemplo, hasta 400, sí pues, hasta 1300% de aumento, wawqillaykuna, mamallay mama, masyarusqamika. Aquí hay un, por ejemplo, derechos de revisión de proyecto de tesis. De 100 soles aumentó a 1420 soles, mamallay mama. O sea, 100 soles la carga puntata kunanqa 1420, quiere decir a 1320% chiqami kasqa chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Arqanamanta hamusunchik aquí casi en todo, yaqa llapanpi aumento karqun, mana mayqinpipas menusyasqachu. Aquí está, aumento al 66%, 400%, 33, todito aumentó wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, nada, nada aumentaptinqa imananmanchu haykananmanchu, porque entendiswanchik riki siempre caso administrativo necesita riki siempre presupuestota riki imakunapaqpas riki. Por ejemplo, kaypi nichkan notificación pregrado, ima papelpas cuestan wawqillaykuna pallaykuna, constancia de egresado puntata karqa 12 soles, ahora es 20 soles. Presentación de plan de tesis, tesista presentanaykipaq paganayki karqa 10 solesta, kunanqa 50 soles. Presentación de borrador de tesis, puntata paganayki karqa 10 solesta, kunanqa 50 soles. Certificado de estudios pregrado, puntata pagaq kaqku riki 75 soles, ahora 100 soles. Obtención de grado académico de bachiller, puntata pagaqku riki 250 solista y kunanñataq 300 solista. Obtención de título profesional modalidad tesis, puntatas pagaqku 350 ta 420 ña kunanqa. Bueno, kaypiqa mana llumpaychu riki, más o menos comprensible estos montos, mana llumpay niswanchu, pero kay urapi misqa kachkan modificaciones 2, derecho de aprobación de tesis, puntata pagana karqa 100 soles, ahora hay que pagar 1420, mama chayay mama. Eso sí es 1320%. Derecho de revisión de presentación de borrador, o sea, revisapusunallaykipaq puntata pagaq kanki 120 soles, ahora tienes que pagar 1450 solamente para revisión del borrador de tesis. ¿Ah? Revisaykapusunki allinmi manam chaychallapaq 1400 mamachallamanmi natinqa kunan chay título hurquysi kay universidadpiqa kachkan qullqi sapallapaqña. Puntata riki asllata gastaqku kunanqa uf mana hurquy atinañas kaynataña wicharikurusqanwan, por ejemplo, derecho sustentación de tesis, bueno, chaypiqa mana llumpaytachu. 350 cuestarqa puntata kunanqa 400. Certificado de estudios puntata cuestarqa 180, ahora 200, eso es comprensible, pero kay aprobación y revisión chaypim exageradamente subikurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Por ejemplo, certificado de estudios a constancia de egresos, 25 soles pagana kaq puntata kunanqa 50 soles. Obtención de grado de especialidad, segundo grado de especialidad, puntata pagana karqa 1020 soles, 1020 ña karqa, pero kunanqa 1600, son 600 más tienes que pagar. Chaynataq, a ver, modificaciones de maestría, kaypiqa segunda especialidad kunanqa maestría. Maestría wawqillaykuna pallaykuna igualito. Derecho revisión de tesis, puntata pagana karqa 100 soles, ahora tienes que pagar 1420. Igual derecho revisión presentación de borrador tesis. Chaypaqpas puntata 120 pagaqku, ahora 1400, malay mama. Derecho sustentación tesis. Chaypiqa mana llumpaytachu, 350, 400. Certificación de estudio, puntata pagana karqa 120, kunanqa 140. Chaynataq riki constancia de posgrado 25, kunanqa 50. Obtención de grado título igual más 600 soles, puntata 1200 ta 1020 ta pagana kaq, kunanqa 1650. Modificación para doctorado, mamallay mama, doctorado también igualito, 1500% de aumento, mamallay mama. Puntata pagana karqa 100 soles, ahora tienes que pagar para sacar tu doctorado 1600. Derecho revisión de tesis 120 ta pagana kaq, kunanqa 1600. Derecho de sustentación de tesis 350 ta puntata pagana, ahora 500. Certificado de estudios, bueno, 240, 250, constancia de egreso 25 a 50, obtención de título doctor, puntata pagaqku 1750, ahora tienes que pagar 2200. Mama chalay mama, kaynatam yapa kurullasqa wawqillaykuna pallaykuna, kay titulukuna hurquy riki kay universidad ukupipas achachallawya achachallawya mana hurquy atinaña wawqillaykuna pallaykuna. Paqarinña riki wawqillaykuna pallaykuna, paqarinña wayki Oscorimamanta wakiqkunamanta rimarisunchik riki, ña hora chayaramunña, ñamá ripuy ripuychaña riki, chayaramullasqa. Chaynaqa paqarinkama tutamantakama lluqsiykamuchkanchik riki sapa punchaw wawqillaykuna pallaykuna. 8:05 de la noche, 8:05 exactamente, chay horata lluqsiykamuchkanchik y tukuchkanchik riki 9:05 de la noche, una hora de programación. Kunanqa riki puntual wawqillaykuna pallaykuna puntual lluqsimuchkanchik, puntatam eso riki, a veces media hora tarde, una hora tarde, a veces nos sacaba del aire, horanchikta hapiyku, un montón de problemas karqa riki. Ahora estamos saliendo en punto, solamente sasachakuy kachkan conexión nisqallanpiña, conectividad nisqallanpiña sasachakuchkanchik. Pues son fallas técnicas, fallas técnicas llañam chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Bien, wawqichallay panichallay, chaynaqa ripuchakullanchik pasachakullanchik paqarinkama tutamantakama, aunque paqarinqa ya es sábado ya, ¿no? Ya es sábado ya, mamallay mama, ratuchalla riki punchawkuna ripuchkan. También saluditos para Huamanga por día de Huamanga, wawqillaykuna paykunata saludaykusunchik riki, y lliw saludanakuykusunchik porque Fundación de Huamanga, ñuqanchik huamanguino kanchik riki, provincia Huamanga, ciudad Huamanga, todo es Huamanga, wawqillaykuna paykuna. Entonces, feliz día, ripukullani pasakullani.